Dapiti kulum jay Bethlehem, ni Jesus nga manuput ngay pasmayen. Hintay nga rambakan, dati oras na danunan, panagrarapsa isang alubungan. Paskua, Paskua Manen, hintay nga agday dayawen, taninin niyo Jesus, layanake ijay ili abeble. Paskua Manen, Paskua Manen, hintay nga agkay kaysa lipaten tay tiguran-gura tadimtengen naragsak nga Paskua jay bituen ijay daya manang silna iti sinamar na dagiti anghen agdadanggay da magikanta ayog ti Paskua. Paskua, Paskua Manen, hintay nga agday daya